fortalesa, Tata di amor, nos ta gradeci bo, Señor, cu un bia mas nos por a yega te akinan n'e culto divino caminda abo por papia cu nos. P'esei, Tata Santo, n'e momentonan aki prepara nos curason y nos mentenan, Señor, asina cu nos por capta bo mensahe, aplik'é den nos bidanan, asina, Señor, por bai nos bon. Danki, Dios, nos ta gradeci bo keda cu nos, den e nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Un bon tardi mi kier a extende na tur nos rumannan y nos rumannan bishitante un feliz Saba tambe esnan mi nomber Reina. Awe rumannan nos a pasa den nos Bijbel den e bukinan di Colosensenan. Colosensenan kuater versiculonan kuater te ku seis. Na Bijbel Santo nos ta haña na bladzijde diesun 35. Nos tin e? Ta bisa, Pa mi por proclama claramente na e manera cu mi mester papia. Comporta boso cu sabiduria pa cu esun di pafó, haciendo bon uso di oportunidad. Seis, Laga boso palabra ta semper cu gracia, sazona cu salu pa boso por sa con boso mester contesta cada persona. Cu e palabranan aki den nos mente, awe Señor a scoge nos ruman Steven Christina cu lo trece mensahe pa nos y e mensahe lo ta titula Nina di Cruz cu Donder bo tras. Con lo bo reacciona ora cu djaya banda e angel ta grita teme Dios y dun'e gloria? Cu nos laga nos ta referente pasobra cu cu nos por scucha e mensahe. Ok, mi sa si Jennifer djis por hinca e stick preto den banda di e laptop. Ok. Bueno, un feliz sábado un dia mas pa un di tur. Nos ta contento di por ta hunto den e cas di Dios. E momentonan cu nos ta bay pasa di un tema, manera hopi ta bisa wel a trobe titulonan straño ne di e temanan. Pero segun nos ta bay studia nos ta bay mira dicon e titulo ta manera e ta asina aki, dicon e potret ta manera e ta asina aki. Pero prome cu nos bay den e tema awe nos ta bay wak un sketch chikitu cu ta bay eigenlijk mustra algo hopi importante, mi ke pa nos paga tinu na dje. Anto e ora ey ora cu nos wak e sketch e tin dos escena y riba e dos escenanan ey nos ta bay build up e tema djawe merdia. Bon, laga nos paga tinu na e sketch. Ok, nos ta bai pa e esena dos. Ok, nos ta mira esei un di e senanan. Nos ta mira e reakshon tambe di e kristian ku un dado momento a kita su bachi buta abou i el a drenta den karni. Pero nos ta bai wak e siguiente esena, e mesun kos ta ripití atrobe, pa nos wak si kon lo ta diferente si e bachi keda bistí. No ta problema señora mi ke sa so tur kos ta bon bo kurpa ta bon bo a falta algu. Awel nos ta handle e kos aki di kua awor ki lo importante ta ta señora su salud ku tur kos a bai bon ku señora mi tin ku bel un ambulans no señora no tin pakiko di rabia. Ta ongeluknan ku por pasa. Pasenshi, nos ta ban, nos ta bel un dòkter pa tur kos ta bon ku señora. E auto material e ta no ta importante, ya, nos ta wak kon e salú ta, esei ta mas importante, señora. Danki señora ya sa e tabata hopi heftig mi a mi a bira hopi nervioso pero danki ku señora por a trankilisa mi. No ta nada señora un brasa nami nan señora un brasa mi tambe si Danki ruman danki señora. Tur kos ta bon si tur kos ta bon si e brasanan di amor. Ok nos por a mira e escena numero dos caminda e cristian no a kita su bachi. Nos a mira e tabata diferente, pasobra den prome instante e nan ta bisa bon ta kua misa esei ta bai, di cristian e ta? Pasobra e tambe kita su bachi e ta mesun mundano ku esun ku ta mundano, of pió ainda. Pero den e di dos esena nos a mira un verschil ku su bachi a keda bisti i e ta bistié 24/7, ta bèrdat? E no ta kit'é. Dus den e kuadro ei, Nina a bisa den prinsipio krus ku dònde su tras. Pero kon el a reakshoná? Prinsipio, malu. Pero den e di dos esena nos a mira ku el a reakshoná bon. Dikon? Pasobra e angel den Revelashon dieskuater ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria. Dus dor di teme Dios bo bo kita bachi bo ta bou. Bo tin ku keda duna Dios gloria den kada situashon ku baña bo den dje. Den e kaso aki, sea ku esun tin falta, e tin ku keda demostrá e amor di Dios. Nos a mir'é? Dus riba esei nos ta bai, ya, Arizona. Ok. Dus awe mi hinta, promé ku nos bai den tema, laga nos resa. Tata di amor, awor ku nos ta bai drenta mes mes den e tema, ku e sketch den nos mente, Señor, e dos esenanan aki, e tema ta bai wòrdu formá, Señor. Papia na bo pueblo awe, usa mi komo instrumento, un bia mas, Señor, pa bo mensahe por wòrdu tresé kla, di un forma komprendibel, asina nos kada un por wòrdu, nos por sali yená ku bo Spiritu Santu i komprendementu di bo bèrdat. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Oke. Wak, hopi bia, mi rumannan, nos ta pensa ku simplemente dor di Ban hasi evangelismo, bo sa, parti tratado, buta un kampaña, esei ta tur kos. Pero awe ora nos wak bon tin algu mas ayá ku simplemente prediká òf bin iglesia òf buta un kampaña òf partisipá, kanta, loke sea te kos ku nos hasi pa Dios, tin algu mas ayá. I ora nos wak den Isaías 59 awe mein, awe merdia. Isaías 59, mi ta bai resa tur tur e versíkulonan, pero nos ta bai kohe un parti. E ta bisa, Grita duru. Ok, e ta bisa Isaías, No tene den, halsa bo bos manera kiko? Trompèt i mustra mi pueblo nan transgreshonnan. I e kas di Jakòb kiko? Nan pikánan. So dikon Dios a bisa nan esei? Pasobra nos wak na versíkulo 12 ta bisa, Nan ta buska mi kon? E pueblo ta bin buska Dios kon? Dia tras dia. Dus op zich e ta mustra bon. Nan ta buska Dios dia tras dia i nan tin delisia pa konosé mi kamindanan. Manera un nashon ku ta hasi hustisia, e ta bisa, i nan kamindanan manera un nashon, ok, si ku ta hasi hustisia i no a bandoná e ordenansa di nan Dios. Dus, nan aparensia ta mustra di ta korekto. Ok, te asina leu. E ta bisa nan ta pidi desishonnan hustu. Pa hala serka Dios ta nan delisia. Dus e pueblo su aparensia komo kristian ta mustra korekto. Ok, nan ta hasi tur eseinan. Pero un dado momento Dios ku ta skrudriñá e kurason, si ta mira algu otro den kurason dje pueblo. Boso ta bisa den e versíkulo siguiente, Pakiko nos a yuna i bo no ta mira? Dus e pueblo ta bisa Señor, Pero wak kiko nos ta bezig ta hasi, pero ta manera ko ku bo no ta mira, bo no ta kontestá nos orashon. Anto Dios ta bisa, Pakiko, no, e ta sigui bisa, Pakiko nos a humiyá nos mes i bo no ta ripará? Pero eigenlijk, Dios ta ripará tur kos. Pero e pueblo ta mira ku Dios ta manera ku ta kontestá nan orashon i loke nan ta hasi, pero ta bisa akinan, Mira, riba e dia ku boso ta yuna, Dios ta kontestá, boso ta hasi kiko? Loke boso kier. I kiko mas nan ta hasi? Eksplotá tur boso trahadónan. Dus eigenlijk, nan ta bezig ta hasiendo algu inhustu. Nan ta liber, nan ta gosando di un ayuno, pero djaya banda nan ta oprimí e otro hendenan. Anto versíkulo 4 ta bisa, Mira, boso yunamentu ta kaba na kiko? Pleitamentu i bringamentu, ah, i na kiko mas? Dalmentu ku moketa di maldat. Bo no ta komprondé awe e kondishon dje pueblo di Dios den e tempu ei, ku eigenlijk ta sinkronisá ku nos tambe den nos tempu? Tin bes despues di un Santa Sena bo ta verwagt eigenlijk tur kos ta kuken ei. Di bèrdat, e hende ku tabata malu, awor nan ta bon. Nan a laba pia di otro, awor aki sí nan ta dushi dushi ku otro bèk, pero grandi hopi bia ta nos sorpresa, e hende ta keda trose otro wowo malu. I bo ta puntra bo mes, Kiko bal e labamentu di pia? A mir'é? Kiko bal e biña ku e pan ku nan a kaba di kome i awor en bes di nan a drecha, nan a bira pió ku otro awor? P'esei mes Dios ta bisa, Wak, pakiko boso ta yuna eigenlijk? Ah, e ta bisa, Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso, bos ta wòrdu tendé te na haltu ayá. Akaso ta un yunamentu asina aki mi a skohe? Un dia pa hende humiyá su mes, pa laga su kabes kologá manera richi i pa habri paña di saku shinishi komo kaba, komo kama? Bo ta yama esaki, Dios ta bisa e pueblo, yunamentu? Un dia agradabel na Señor? Siendo eigenlijk boso ta bringa ku otro, pleita ku otro, dal otro finalmente, no ta esaki ta loke ta agradá mi, Dios ta bisa. A mir'é? Dus, na prinsipio ta mustra manera e pueblo ta okey. Pero eigenlijk den kurason dje hendenan algu otro tabata biba den nan. Dus, e pueblo, pa mi por resumí e Isaías 58 akinan, e pueblo ta yuna i hasi orashon. E ta mustra bon, nan ta bini den presensia di Dios, nan ta buska Dios dia tras dia, e delisia pa konosé su kaminda, nan ta pidi Dios desishonnan hustu, nan ta manera un nashon ku ta hasi hustisia, Nan ke hala serka di Dios, pero kiko al final tin den nan kurason? Maldat. A mir'é? Un kurason no transformá. P'e rason ei, Dios a bisa Isaías den e kaso aki, ke tin ku hasi? Grita duru, no tene den, alsa bo bos manera trompèt i mustra mi pueblo nan transgreshonnan i e kas di Jakòb nan pikánan. Nos ta rekonosé esaki awe meimei di nos? Ok, generalmente papia den e pueblo di Dios, nos ta mira esaki ta tuma lugá. Akinanan Dios ta bisa klaramente, ok, si nos ayuno, si loke nos hasi ta di kurason, versíkulo 8 ta bisa, e ora ei boso lus lo sali manera e aurora. Bo mira? Ah, bo rekuperashon lo sigui mesora. I bo hustisia lo bai bo dilanti, e gloria di Señor lo ta bo protekshon di patras. A mira? Si bo kita e yugo for di meimei di boso, si boso stòp di mustra dede i lanta kalumnia. Ke men awe Dios ta bisa, Wak, tin un kos grandi mi ke hasi, pero tin algu ta strobando ami di obra den boso. Tin kosnan ku mester laga atras. Tin kosnan ku mester pidi Dios yuda nos kuné. Ok? Dus awe e pregunta ta, unda e Isaíasnan moderno ta? Ok? Den e tempu aki ku ta lanta nan bos kontra esakinan den amor, lógikamente. Pasobra e pueblo ta den un den den un den un situashon deplorabel. Ken ke resa Revelashon tres diesnuebe? Tin un ruman ku ke les'é? Ta riba screen grandi grandi. Nos por les'é? Ken ke les'é? Sí? Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei, sea ferviente i repentí. Ok, dus e echo ku Dios atraves di Isaías ta grita duru ta pasobra e stima hende, e stima su pueblo. E p'esei e ta reprendé i e ta disiplin'é, pero e ta bisa bo al mismo tiempo ki nos tin ku hasi komo pueblo. Ok, djis skucha e reprendementu bisa, ok, e ta bon, pero kiko? Sea ferviente i repentí dje kondishon. A mir'é? Dus wak, e pueblo ta bin pa adorá manera kustumber, pero nan forma di deal ku otro ta kon? Fatal. A Nos ta mira den e promé esena. A Kitando bachi, a bisa gewoon, wantami un ratu, la mi drenta karni, kabe handle e asuntu, bolbe bek ke bachi bistí den iglesia, manera nada un pasa. Ok? Nan no tin amor un pa ku otro. Hende ta bringa ku otro, kristian mes, pleita ku otro, a papia malu ku otro, rabia lié ku otro i finalmente hasi kiko riba otro? Redu riba otro. I bo por maginá bo tin ora bo ta pensa wèl den e kas di Dios tur kos mester okey. Pero tin be bo ta haña bo ku e asuntunan aki. Okey, hopi di nos kisas a pasa den e eksperensia aki. Òf kisas sin ta bo mes bo a tendé si den e pueblo di Dios. Nos no por ninga e bèrdat aki. Awor, kiko Dios a bisa ku nos mester ta? Mateo sinku, diestres, el a bisa ku nos mester ta salu di tera. Ora bo traha un aros sin salu, ku ta smak? E tin sabor, no? Ok, tin bes bo ta kome so te tin, pero e no tin sabor. Bo mester dje salu pa duna e smak, e kuminda un toke. Enton bo ta dòp bo dede den aros asin ki bo bisa, ah ok, mintira dimas, e ta nèt nèt. Dus, awo e kuminda ta smak bon, e ta rèdi pa bo sirbié. E ta smak dushi i e hende ta pidi un di dos rònt. Ok, e ta bisa yora e kinanan, Dios a bisa, wak, si e salu pèrdè su smak. Den otro pueblo, den otro palabra, si e pueblo pèrdè su sabor, kiko lo wòrdu òf ku kiko lo e wòrdu hasi salu atrobe? Kiko e Beibel ta sigui bisa? E no ta sirbi pa nada. Imaginá bo komo pueblo di Dios awe den un bario ku nos no ta sirbi pa nada, sino pa wòrdu tirá afó pa hende trapa riba dje. Pero e ta sigui bisa algu mas importante. Kiko mas nos ta? Lus. Kibè nos mester ta salu, sabor. Kiko mas? Lus. Pasobra dikon un stat situá riba seru no por keda skondí? Nos lus mester bria pa tur hende mira, okey, ta aki tin lus. Ta aki tin solushon, ta aki tin speransa, ta aki tin amor, ta aki tin kalor, ta aki tin tur kos. Dus aki mi mester ta. E lus tin ku bria dilanti di hende, versíkulo dieseis, di tal manera ku nan por mira kiko? Kiko ta e lus? Boso bon obranan. I ora e obranan aki lusa den e pueblo, kiko nan ta hasi e ora ei? Glorifiká e Tata. Korekto. Pasobra eigenlijk e Tata ta esun ku fo'i dje e lus ta sali. Esei ta esei ta Santiago un djeshete, oh sorry, si, un dos shete. Nan mi just wak. Ok, e ta bisa bo e Tata ta esun fo'i kende e lus ta sali. Nan mi just kohe pa sigur. Ok, un djeshete mes. E ta bisa, Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba i ta baha bor baha bini for di e Tata di lusnan. Mir'é? Dus, for di e Tata di lusnan esaki ta bin, pero e mester wòrdu transmití atraves di nos. Bo a mir'é? Anto, ora ku e bon obranan aki ta wòrdu demostrá, kiko hende ta hasi trobe? Glorifiká boso Tata ku ta den shelu. I ora nan ta bisa, No, esaki ta kristian. A mir'é? Esaki en bèrdat un hende transformá. Pasobra wak su manera di aktua, e ta otro. A mir'é? E ta amoroso. Ora bo yega serka dje, kier sa ku e ta kibra bo? No, e ta restaurá bo. E ta un hende ku ora bo wak amor ta stral uit for di dje. E ta sigui bisa nos, Pues dor di salu di tera, o dor di ta salu di tera i dor di ta lus, hende por yega na glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Salu mester por duna kon? Sabor. E lus ta sirbi pa lusa den un lugá manera e mundu sukú aki. Ok, nos ta mira e mundu aki ta riba abou, ok, atrako, bom ta kai dja ya banda na Ukraina, e mundu ta un kaos. Pero ora ku hende wak nan mester bisa no tòg tin hende bon den e mundu. Revelashon dieskuater shete, ken por les'é? Tur ruman ku ke les'é? Na bos altu, ya nos tur ta partisipá. Sí, dal bai número. Ok. Ok. Dus e mensahe aki ta pa nos teme Dios i duna gloria. Pero e pregunta ta, kon hende por yega na teme Dios i duna e gloria si e pueblo su lus ta pagá? Bo wak e? Kon hende por yega na teme Dios i dun'é gloria si e pueblo no ta smak dushi? A mira, el a pèrdè su sabor, e lus ta pagá, dus e ora e no tin nada pa demostrá hende ken Dios ta, te pa nan tem'é i dun'é gloria. Dus e mundu awe, manera nos ta mir'é akinanan, mester mira un sabor dushi den Dios su pueblo. Akinan ta bisa den e buki di Testimonio para la Iglesia, tomo seis, e ta bisa, Dios no ta obrando awor aki pa trese hopi almanan den e bèrdat. Dikon? Pasobra e miembronan di iglesia ku no a ser kombertí, e ta bisa, esnan, okay, and those who were not, okay, esnan ku una bes a wòrdu kombertí, okay, pero a backslide, a bandoná e fe, e ta bisa ki influensia es e esnan no konsagrá aki, miembronan no konsagrá aki lo tin riba esnan e nuevo konversonan? E ta bisa bo akinanan lan no lo hasi di e mensahe di Dios ke men kita efekto dje mensahe di Dios di kual e pueblo mester karga? Ke men wak esaki awo. Ke men Dios mes no ta trese un stroming di hende den su pueblo. Ken pa bo sa ku tin hende ifo kla pa drenta, pero Dios tin yan riba hold. No mir'é? Dor di e miembronan no konsagrá. Kera, nos sigui wak. Wak, e fariseonan, Mateo bintitres diesinku. Tambe tabata kumpli ku e mensahe di di evangelismo, Mateo 28. Dikon? Pasobra nan tabata tabata sali pa biaha pa kombertí un hende. Pero ki Hesus a bisa ku nan lo hasi? Una bes ku nan kombertí òf gana un alma, nan ta hasié bira kiko? Un yu di fièrnu, dos mes mas pió ku nan mes. Imaginá bo? Dikon Dios ta bisando akinanan ku e ta wantando un ratu e hendenan ei fo? Pasobra e tin ku clean su pueblo. A mir'é? E tin ku hasi e pueblo esnan ideanan komprondé ku ei, bo mester ta salu. Ah, bo mester ta dushi hende na karakter. Oké? Bo mester tin sabor den bo papia, den bo andá, den bo forma di trata. pa ku otro. Anto ora mi ta trese e stroming drenta. E fariseonan a kue hende hasi nan pió ku nan mes. Anto kinan e ta sigui bisa. E ta bisa e reproche di Kristu a e fariseonan ta apliká loke na, sí, na esnan ku a pèrdè nan promé amor den nan kurason. Un religion kon? Friu. Kiko mas? Legalista eigenlijk. A nunka por hiba e almanan na Kristu. Pues un religion sin amor, sin Kristu. Ora, e ta bisa cuando se ayuna, ok, ora cu nan yuna y haci oracion cu un spiritu di hustificacion propio ta un abominacion pa Dios. Y bo por sigui lesa despues. Ke men wak Dios ta mirando e koki sumamente serio, mi rumannan. Si Dios ke trece hende, nos tin cu comprende, ey, wanta, prome cu evangelismo conta cu mi bida. Bo a mir'é? Promé ku nos sali bai trata parti tratado, konta ku nos. What about nan drenta i mira mi forma kon ami ta trata ku mi ruman mes di iglesia? Bo a mir'é? E fariseonan tambe ta hasi evangelismo. Nan tambe ta kere den Mateo 28 e gran mandato, pero nan ta friu, no tin amor pa nan mes, pa nan prohimo, nan a wòrdu komber, nan no a wòrdu kombertí realmente, nan tin solamente kiko? Un aparensia di ta un hende religioso, pero nan ta ninga su poder. Iglesia bo ta haña nan sigur sigur. Ku nan pañanan largu pa hende mira ku ah esaki ta un religioso. Pero finalmente e kurason, manera manera Hesus a bisa nan, boso ah bo kurason ta manera un graf habrí yen di wesunan morto. Ta esaki ta lokual ku e fariseonan tabata ta. Anto e ora ei wak e kontraste di iglesia ku a risibí e spiritu santu. Hechosnan dos, 47 ta bisa, Na e pueblo tabata alabá Dios, i nan tabata kon? Bon mirá serka henter e pueblo. Tur dia Señor tabata agregá, wak aki sí, aki sí Dios ta agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Dus Señor tin hende wantá, Señor mes por agregá. Señor ta wanta, Señor ta agregá. Ki ora e ta agregá? Ora ku e pueblo ta bon mirá serka tur hende. A mir'é? Dus awe nos tin un jòb. Kiko ta nos job? Puntra Señor kon mi ta ku mi prohimo. Mustra mi kon mi ta deal ku mi prohimo. Mi ta deal ku dòbel kurason? Ok, mi ta deal ku sinseridat òf ku hipokresia? Kon mi ta, Señor? Mustra mi mi kondishon. Kita mi sunu spiritualmente, laga mi mira kaminda mi mester pidi bo yudansa. I Dios ta mas ku dispuesto pa duna esei. Wak e krientenan di den den e iglesia primitivo. E krientenan tabata kon dediká nan mes kontinuamente, ok, na e siñansa dje apòstelnan. E versíkulo tin nan skibí. E iglesia ta tin komunion ku otro, fellowship, kome huntu, a hari di bèrdat ku otro, hasi orashon huntu. Kiko mas? E iglesia tabata un modelo di Dios su amor. Ora bo wak e iglesia primitivo, bo ta bisa, no, e nan aki ègt bèrdat mester a kombertí. Spiritu di Dios ta move den e iglesia kon nan ta deal ku otro, kompartí ku otro. Nan ta tin nada eigenlijk komo komo retené. Tur kos nan tabata kompartí, bende nan propiedat, partié ku esnan ku ta tin ménos. E hendenan aki aki ègt tabata kuida pa otro. Bo mir'é? Dus nan tabatin un influensia, nan tabata salu di tera den nan tempu, pasobra ora ku e pueblo ei for wak ku no ta kristian, nan ta bisa, no, ta bale la pena bira un kristian. Ta mir'é? Bale la pena join e pueblo aki. I Beibel ta bisa nos tur dia. Bo a mir'é? No tin kuenti a pone un kampaña i gana sinku alma, no. Tur dia Señor tabata agregá. Dios mes. Su pueblo tabata ready p'esei. Ready pa welcome e hendenan ku drenta ku amor. Ta p'esei ta bisa tur loke, hermano White ta bisa, e apòstelnan a hasi, kada miembro di iglesia awe mester por hasi. Tin hende bisa bo, no, pero e tempu ta otro. No, no. Testimonio para la Iglesia ta bisa bo tur loke nan a hasi. Nos tambe mester por hasi. Meu amor, nos tambe mester tin. Bo sa ki ta for felu, rumannan? Ora ku wak komo iglesia tin be hende no por deal ku otro. E kos ta fastioso, bo sa. Ora ku nos mes ta bringa ku otro, e kos ta mahos p'e pue p'e hende nan efo mira. Sa, pasobra nan ta haña un smaki bin no. Nan ta bisa, mi ta keda aki fo tòg. E ta bisa wak, Kolosensenan kuater kuater te ku seis, e ta bisa e teksto di memoria. Pa mi por proklama, pa mi por proklam'é klaramente na e manera kon ku mi mester papia. Ke men tin un manera pa papia ku otro, tòg? E wak ta bisa, Komportá boso ku sabiduria pa ku esnan di pafó, hasiendo bon uso di e oportunidat. Wak, ora hende, kada bes ku un hende wak nos ta un oportunidat. E forma ku mi ta deal ku bo ta un oportunidat di evangelismo. Wak awo, laga boso palabranan ta kon. Semper ku grasia. Wak e wak, te salu ta bin. Sasoná ku salu, pa boso por sa kon boso mester kontestá kada persona. Bo a mira kon nos mester ta? Hendenan di karakter amabel, dushi pa trata kuné. Bo mir'é? E ta sigui bisa Pablo den Efesionan kuater ku tur humildat. Bo mira, no ta kuenta di arogansia, hisa pechu, no. Tur humildat i suavedat. Kon mas? Ku pasenshi, soportando un pa otro den amor, siendo diligente pa preservá e unidat di e spiritu den e vínkulo di kiko? Pleitu? Di pas. Keme e apòstel aki ta bisa wak, entre nos mester tin suavedat. Ora bo trata ku otro, suavedat. Tin tin hende ainda no a transformá kompletamente, soport'é kon? Den amor. Kiko mas? Ma rechasá spekulashonnan bobo i arogante, sabiendo ku kiki nan ta trese? Pleitu. I e sirbidó di Señor no mester ta kon? Pleitadó. Ma kiko e mester ta? Kariñoso ku tur hende. Un hende so pasobra mi ta bon ku tal bròder, anto esei sí mi ta trata dushi, pero e otro mi ta wak kara skùin. No. I e sirbidó di Señor no mester ta pleitador, ma kariñoso ku kuantu hende? Tur hende. Nos mester trata tur hende kon? Igual. A mir'é? Tur hende, hari ku tur hende sinsero. Dios no tin a distinshon di persona. Ku kapasidat pa siña. Ke men bo mester ta pasenshi pa bo por siña. Ku pasenshi ora ku ta trata inhustamente. Wak, tin ora bo ta wòrdu tratá inhustu. Pero ki bo mester tin tòg? Pasenshi. A Ku ta kurigí ku kon? Brutalidat? No, suavedat. Esnan ku ta den oposishon, pa kisas Dios duna nan repentimentu ku ta hiba na konosementu di e bèrdat. No mir'é awe, pero algun hende ta bisa, Wak, Steven, wak, mi ta komprondé bo ku tokó. Bo tin rason si bo son ta bo palabra ta Beibel, pero tene ki ta asina mi ta. Mi por yuda, asina mi ta, asina m'a nanse, asina m'a krese, ke men wak si bo ta gusta òf laga, t'esei ta mi style. Bo ta kere Dios ta tuma e goi? Bo por bisa ami asina, ya, mi tin ku soportá bo den amor, pero Dios no ta tuma e goi. Ma mir'é, wak awor ki Pablo ta bisa, No sea konforme den mundu aki. Wak, e mundu aki a siña bo dal bèk. Ma mir'é, e mundu aki a siña bo ku ora nan hasi un kos ku bo, grit'é bèk. Ha? Manera nos a mira chète hoy den e ko, hincha bèk riba dje. Ma mir'é, esei ta e forma dje mundu. Pero wak e ta sigui bisa, Nos mester sea kon? Transformá pa medio di renobamentu di boso mente. Ke men e karakter mester kambia. E karakter aki den, ah, den bo mente, bo style, bo forma di papia. Si ántes bo tabata grita, papia palabra malu, pero awe transformashon mester ta ei. A mir'é? E mente mester wòrdu renobá pa boso por komprobá kiko ta bon. i agradabel i perfekto boluntat di Dios. 1 Korintio 2, 16, Pasobra ken a konosé e mente di Señor? Ken por instruié? Ma nos mester tin kiko, rumannan? E mente mundano? E mente di Cristo. Cristo a kana zundra, pleita hende, diskutí. Ha? Manera hende bisa, skèlt hende uit. El a hasi koi? No. El a trata ku amor. Asta ora ku nan a skupié, batié, bis'é, profetisá ken a dal bo, el a keda rustig. Mi sa, e no ta fásil. E kueru ta pika, pero nos mester tin e mente di Cristo. Anto ki nos tin pidi Dios e ora ei? Señor ta ofresé awe kiko? Un kurason nobo, kurason, mente, ta berdad? Un mente nobo, un ku bo stima, un ku bo papia ku kariño. Si semper bo ta bruto, Señor kita e brutalidat ei for mi, duna mi un kurason ku ta stima, papia suave, nechi ku amor. Ta asuntu di asina mi ta. Si bo ta asina, bo mester un kambio. I pone un spiritu nobo den boso, lo mi kita, Dios ta dispuesto, si mi ta deseá, di kita e kurason di piedra for di mi i duna mi kiko na su lugá? Un di karni. A mir'é? Anto wak e ta dispuesto pa hasi? Forma mi di nobo, manera e alfarero a ta hasi. Ok, kas di Israel, òf e alfarero no tin derecho riba e klei pa traha for di e mesun klòmpi, abo mes, ami mes, for di nos mes klòmpi, e ta hasi un, a, e ta keda hasi un opheto pa uso onrabel i un otro pa uso komun? Ke men awe nos tin ku bai seka e alfarero aki ku ta Dios, pa e kambia e kurason di piedra ku nos tin aki, form'é di nobo. Ok, nos ta e klei, Isaías 6, 4, 8. Abo, Dios, ta e alfarero, nos tur ta obra di bo man. Anto wak kon Salmo 51 ta bisa, versíkulo 10, Krea den mi, David ta komprendé e koki kla kla, krea den mi awor kiko? Un kurason limpi, o Dios, pasobra Dios so por hasié, i renobá e ora kiko? Un spiritu rekto den mi. Wak, awe bo no tin pakiko di keda menko. Pasobra si bo keda menko, bo tin un problema den e dia di huisio. Ami ku bo. Ta p'esei nos tin ku bai kuri bai serka Dios, Señor, kita e koi fe mi. E forma ku mi ta reakshoná brutu aki, Señor, kita e koi, kòrta e koi den tòn fe mi. Duna mi un kurason limpi nobo, pa mi por stima mi próhimo. Mire, so bon ke pa nan papia brutu ku bo tòg? Ken ke? Ken ke pa nan zundré lastré? No hende tòg? P'esei Dios di, Stima bo próhimo meskos ku bo ta. Si bo ta stima bo mes souiso bo ah, bo no komprendé? Dus wak e ta bisa. Conflicto de los siglos 42 paragraf 3. E guera kontra e ami ta e bataya mas grandi ku hamas a wòrdu bringá. A mir'é? Te koko nos ta lucha kuné tòg? Ah, e guera ei ta ferfelu paso bo ke un ko, bo sa ku Dios ta bisa bo nò, pero bo ta primi hasié tòg. Pero awe, Dios ta mustra nos pa nos tin e mente di Hesus. Filipenses 2:5, no lubid'é nunka mas, Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dikon mi ta ku en ingles? Pasobra e ta bisa e mente, e ta usa e palabra mente ku nos mester tin den nos, e mente di Hesus, karakter di Hesus, e aktitut di Hesus mester ta den nos. A mir'é? E mesun karakter di Hesus mester tin nos. Anto e apòstel ta bisa, Hasi mi goso kompletu. A mir'é? Ora nos trata ku otro bon, nos ta hasi e goso di Dios kompleto. Wak ta bisa, Dor di keda di akuerdo ku otro. No ta fásil, pasobra kada un di nos tin pensamentunan tin ora diferente. Pero den amor nos por match ku otro. Oké? Manteniendo e mesun amor. Bo a mir'é? Uní den spiritu, teniendo un solo propósito. Tremendo mi rumannan, awe mehinta, awe merdia, pa nos mira kinan e goso di Dios eigenlijk mester wòrdu si kompletu. Dor di kana den e mesun manera ku Hesus a kana un Juan dos seis. Bèrdat? Den e pasonan di amor di Hesus. I e pregunta ta, kon Hesus a kana? Hm? Kon la kana? Nos wak akinan. Ken por lesa ban? Ser semehante a Hesus. Ser semehante a Hesus. Esta es la meta expuesta por Juan el Amado. El que dice que permanece en él debe andar como él anduvo. 1 Juan 2, 6. Y Pedro declaró: Cristo padeció por nuestros, de, por nosotros, dejándonos ejemplo para que sigáis su Su pisadas, ke men su pasonan. Dus den otro palabra, nos mester ta semehante na Hesus. Mira, no na mundu, na Hesus. Nos mester kon papia, manera Kristu a papia. Mira, traha, manera Hesus a traha. Nos mester mira Kristu i biba. Dor di kontemplá su hermosura, ah, su bunitesa, su beyesa. Nos mester deseá, nos lo deseá pa praktiká su birtutnan i su hustisia. Kontemplando Hesus. Ok? Bah, nos tur tin defekto di karakter, no ta berdat? Nos tur tambe tin temperamento diferente. Pero e boluntat di Dios ta kiko. Pa e karakter di nos wòrdu transformá. Den esun di dje. Bira bèk na imágen i semehansa di Kristu Hesus. No, esaki ta nos problema. Mira, nos ta luchando ku esakinan, e transformashon di karakter akinan. Ma Jennifer a lesa ora, mi la mi lesa toch. Nos ta luchando den buki Mensahe Selekto tomo 3. Nos ta luchando ku tur e fakultatnan ku Dios a duna nos, pa asina nos por alkansá e kiko. E medida i estatura di e hòmber i muhé den Kristu. Nos ta prokurando pa alkansá su kiko. Plenitut. Alkansando un altura. Kada bes mas mihó den, kiko ta bisa? Den prosedura di su karakter, pregunta ta, ora ku e sirbidónan di Dios alkansá e punto aki, kiko kiko lo pasa? Nan lo ta seyá den nan frentenan. Dus den otro palabra, mi rumannan, awe mèrdia. Nos por wòrdu seyá ku e karakter mundano? Bringando ku otro, pleitando ku otro, nos por wòrdu seyá den e setting ei? Ke men mester bin kiko e ora ei? Un kambio den nos karakter, imposibel. Siendo kristian, nos tin envidia, amargura, egoismo den nos kurason, arogante, ok? Tur esakinan ta obra di enemigu, kalumniando a hende ku tur esakinan, pleitadó, etc. Si nos mester ta kariñoso, wak versíkulo 4, ma ora ku kariño di Dios, e amor di Dios, nos mester por stima otro. Pasobra esun ku no ta stima, kiko ta bisa? No konosé Dios. Pasobra Dios ta kiko? Amor. Ke awe mainta mèrdia nos ta para ketu ku nos mester en berdat yega na stima otro. Amor pa ku otro pa nos bai rònt af. Nos mester por stima. Mi por bai lesa tur awe, pero wak akinanan e ta bisa klaramente. Mi ta skip nan pa e ora e ta bisa bo aspirá pa tin kiko? Pas ku tur hende. Hebreonan 12, 4. Kristu ta buska pa kiko? Reprodusí den e kurason di hende. I asina a traves di esnan ku kere den dje, e opheto di e bida kristian pa duna fruta, e reprodukshon di e karakter di Kristu den e kreyente pa e bisa para que pueda, sí, pa e por reprodusí den otronan. Awe tremendo, nos para ketu akinan, pa nos por para ketu riba nos ta nos forma ku nos ta atendé ku otro den e kas di Dios. A mira ku bale la pena sigui prediká yenko, pero nos ku nos mes ta bringando ku otro. Enda bai. I esaki ta loke nos tin ku komprondé awe mainta ku Dios ta wardando esaki tuma lugá pa e por yega. Ta bisa, ora ku e fruta wòrdu produsí inmediatamente, e ta bini e ora ei dus pa kosechá. E ta bisa, Kristu ta wardando ku un, ta bisa ansiosamente ku e deseo di e manifestashon di su mes den su iglesia. Ora ku e karakter di Kristu wòrdu kiko? Reprodusí perfektamente den su pueblo, e ora ei e ta bini pa reklamá esnan komo di dje. Anto e ora ei nos ta sera ku esaki akinanan. Na esaki Beibel ta bisa, Tur hende lo sa ku boso ta mi disipelnan. Ki ora? Ora nos tin amor un pa ku otro. I sabi esaki, mi rumannan, un karakter formá den e semehansa divino ta e úniko kos ku nos por yeba shelu huntu kuné. A mir'é? Nos karakter ta e úniko kos ku nos por yeba shelu kuné. Ke men awe, mi rumannan, tur hende, nos kada un, mi tambe, nos despues djawe nos mester kibra bai stof. E ami mester kibra. No tin kuenti ta mi kiko ta mi tòrnu mas. No. Nos mester kibra kompletu i pidi Dios yuda nos pa nos por siña di dje di su amor. I e amor ei pa transmitié na otro. Laga ora ku e hende bin aki den, laga mi bisa bo, ora ku esei tuma lugá, sin sali for parti ku aki den ta yena. Bo ta kere awe mi hinte ku ei? Pasobra den Hechosnan ta Dios mes tabata agregá alma na e iglesia. No ta nan na promé lugá so dor di prediká. Ta Dios mes tabata hiba hende. Ke tu bai hiba hende den iglesia? Ora iglesia ta bashí, ta pasobra iglesia falta amor. Si ta. Iglesia bashí ta representá e kurason bashí ku nos tin. Pero awe Dios ke yen'é. Dios ta duna nos un chèns, ta bèrdat? I Dios ta mustra nos awe, Esaki ta lokual ku mi ke hasi. Kua ta e mandamentu di mas grandi di e lei? Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, ku henter bo alma i ku henter bo mente. Esaki ta e gran mandamentu i e promé i e di dos, pa nos terminá, ta semehante, Stima bo próhimo manera bo mes. Kon lo bo aktua awe meinta? Mèrdia. Lo bo ke un transformashon di karakter se Hesus? Kuantu di nos awe meinta ke un transformashon di karakter se Hesus? Mi tambe. Ok? Mi ke bisa, Señor, demostrá mi na unda mi ta fayando, na unda mi karakter ta malu, pa E por transform'é pa mi. Laga nos tin un palabra di orashon speshal awoki, pasobra hopi di nos a rekonosé den nos mes ku nos falta, i Dios ke bai hasi esei den nos. Amos resa. Tata di amor, awe merdia ba papia ku nos den trankilidat, den suavedat ba splika nos kiko bo ta verwagt di nos. Ba mustra nos, Señor, ku bo ta kapas di yena e iglesia aki ku yen hende nobo. Bo ke bendishoná e iglesia ku miembronan nobo. Pero ba splika nos sí, Señor, ku bo tin nan wantá ifó. No pasobra nos no tin e bèrdat, pero simplemente dor ku nos no ta praktika e bèrdat den e sentido di stima otro, trata otro bon. Señor, algun di nos tin egoismo den nos kurason. Algun di nos ta wantá na e echo ku nos no ta kla pa pordoná i lubidá. Otronan, Señor, wantá na rabia, envidia, odio kontra su ruman di iglesia òf ruman di sanger òf un hende afó. Pero tal di amor bo a mustra nos ku tur e konai tin ku kai. Nan mester kai, Señor, pa abo por traha den nos. Si nos keda wantá na esaki, nos no ta sirbi pa nada. Nos no ta duna sabor, nos no ta lus. Pero awe, Señor, yuda nos, kada un akinan awe meinta, awe merdia. Yuda nos, Señor, pa nos karakter por moldeá, pa nos por reflehá e amor di Hesus, reflehá e karakter suave i humilde di Kristu Hesus. Tata di amor, ku djawe pa mayan, desde djawe, Tata. E iglesia aki spesífikamente por bira un iglesia di amor. Esei ta nos deseo pa abo hasié den nos, o Tata. Transformá nos, kambia nos, moldia nos, Señor. Pa nos por bira dushi den karakter manera Kristu tabata ta ora ku e tabata kana riba tera. I ta ke tu bai. Danki, Señor Dios, awe meinta nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Nos ta yama Señor un Dios danki ku e para nos hermano Steven pa el a trese un tema. Nos kere yama e diákononan dilanti pa rekohe diezmo i ofrenda i tambe nos prestin. Tanten ku e diákononan ta prepará pa kue e ofrenda, nos ta kanta nos kantika di ofrenda ku ta mas bendishoná pa duna ku risibí.